Mainit! JP versus Yahweh na naman! Mga Clippers dyan, huwag nyo clip pagtalo kami ah. Sila ata. Guys, TNC, TNC! Mainit! TNC, TNC, let's go! Uy, Eko daw kalaban, pre. Uy, legit ha, tignan nyo nga. Gago sila nga! Ay, pasok ko sila sa kwarto, pre! Sila, Carl. Eko. First six sila. May nito. Oh, so... Huwag ka masyado lamigan, pre. Sobrang lamig sa akin. Hindi ako nilalamig. Para po ako. Guys, sila yun! Yes! Yeah! Sila yung... TNC! TNC! Let's go, guys! Mainit! JP versus Yahweh na naman! Mga Clippers dyan, huwag nyo clip pagtalo kami ah. Nakashow agad ng Harit si Yuko. EY Highlust bago to ah. Alpha daw guys, Alpha team player tayo. Lodi yan, mga Lodi yan, guys. Guys, talo na kami ha. Huwag na gusto kung manalo kami. May hinala kami. Kahit sino. Natali haya. Tara, ito na lang. Oh, dalawa. Ito lang. May ulti pa kaya G ah, ingat ka. Ito na lang, naiwan oh. Nice. Sumibat na rin. Sakit ni launch ko ah. Ano ba? Puking ina mo ah. Ito pa oh. Damay na to. Ito naman. Woohoo! 3 points. From 0 to hero. Hero na ako man. Ay, yan pa. Ito pa oh. Ano, wala? Patay na ako. Boy pa? Okay lang. Damay na yan. Puking ina niyan eh. Nice. Lalayan natin. Kaya pa. Hindi ka papatay, Perds. Okay lang. Stop. Damay na yan. Puking ina niyan eh. Nag-wild, pre. To, patay na to. O, tali ko, dalawa. Dalawa. Loy lang yung tigan. Patay na, Perds. Wala si Aya. Baliw to. Tara kaya. Tara gago, walang ulti. Nice, pumogi. Boy ka? Two gods. Lodi. Nice mar. Ayun na. Sakit, gagi. Ano kaya? Uy! Tong ina mo, may Alpers. Galit? Gusto manakit? Double yata eh. Baka may tali ako, Dad ah. Sige, Dad, ikaw bahala, Dad. Nice, Dad. Woo! Boy pa, Perds. Yok. Paawat ang bibig. Pumasok. Sibat. Papasok ko si Carla. Tap muna. Ay, tap na kayo. Tap tayo. Kailangan ka sa tiyo ah. Ay, hindi pa na ako. Repeat ako. Okay, chill. Ayun sa ano, Alpha. Winteran. Ulti na Alpha, pre. Stop Alpha, pre. Prulo ko. Diba? Tara. Wala akong ulti pa. Okay, chill lang. Dip na lang. Wait lang. Oscar Blue din tayo, pre. Lugo, pre. Pagkabagal to, legit. Dito. Sige, try nyo dyan eh. Pwede. Hindi kayo kita, pre.
Wais lang. Uy, tumipi pre. Flicker mo scope. Okay ka. Hindi na wala shadow. Tang ina mo G. Pilit, tropa yan uy, tropa yan, huwag mo murahin. Uy, kaya nyo yan ah. Walang flicker mo scope pre. Kahit low lang dad. Mid. Ay, lang siya, nakaulog siya. Piligan ba ba? Grabe! That's disgusting! Oy, Crips. Maki-clear ah, maki-clear. Ay, wala, di na-clear. GG. GG. GG mga TNC, sapa. Wala sila wala. Isa ko tune. May wave, 2 seconds. Kecil lang, may wave. Uy. Diretso. Okay, walang wave, di pasok. Di gago, basta natato ko. GG. Bawal. Nice try. Gago, wala ka rin sa atin. Nice birds! GG GG mga TNC, sapa. TNC! GG sa TNC, guys! Guys, BP ko lang ha. Team player lang ako. Diba? Papart! Yung mga limaw. Mataas ng points ko. Guys, may inaalang kasi kami. Sabi sa inyo, may inaalang kami. Hindi kami pang sabayan, guys. I think... Sure? Iwa, burp. 100%. Kaya nga. Asig na. Okay, wait. Pointer mo, Big. TNC ulit. Lala! Nag-meet daw sila Yawi pre, lala! Di naman kami nag-i-stream snipe po, iway eh. Di ka manonood sa live nyo eh. Focus drop, baka pinadrop pa sa coach yan ah. TNC! Guys, TNC ulit. Focus ha. Guys, focus ulit. TNC. Nag-meet daw sila Yawi pre, lala! Uy, di naman kami manonood, uy. Nag-i-stream snipe. Uy, di kami manonood, uy. Di ka manonood sa live nyo eh. Uy, di kami manonood. Huwag na kayo mag-mute. Baka pinadrop pa sa coach yan ah. Yung mga viewers mo, hindi naman kami mag-ano eh. Focus na kami dito eh. Hindi kami stream snipe boy. Never namin gagawin yun para palo yung fight natin, yung match. Eh. Boy ako pre. W ata to ah. W ata to nangyari ah. Nga pre, naka-flowbot pre, sugal natin to pre. Oh, na-clear ko. Tara, bawas lord lang. Ano? Oh, okay. Jay likod. Yun lang, nag-choke. Tulog. Surrender na. Hello guys! Ngayon lang nag-account ko lang.
Chill RG lang nga kami guys eh, na FT pa, oh, FT! Kain kayo dyan, na FT! Baikan niya, ni Awi. Chill nga lang ako guys eh, na FT lang kami. Naipagsabayan pa, lugi. Nakachamba kami guys, chamba lang. Kain mo na kayo dyan, kain with spaghetti. Ayun na, spaghetti. Habang naglalakad-gatot ko, kumakain akong gano'n, no, spaghetti. Lag daw pala, sabi ni Carl eh. Lag lang daw sila, pre. Okay lang yan guys, nice